Dzień dobry, witamy wszystkich, którzy nas oglądają i słyszą i zapraszamy do promocji niezwykle interesującej, takiej trochę dziwnej, innej, prawdziwej, jak sobie ustaliliśmy jeszcze przed rozmową z autorkami książki pod tytułem Hełeje mój dodum, dzeje mój Bóg. Tam dom mój, gdzie Bóg mój. Format niepozorny, ale w środku naprawdę treści bardzo interesujące, które warto zgłębić, warto obejrzeć, warto przeczytać, a rozmawiać na temat tej książki będziemy z jej autorkami. Z nami jest Dorota Oza-Karecka, na niebieskim tle, będzie łatwiej rozpoznać, oraz Diana Lenart. Witamy serdecznie. I rozpocznę tak może nietypowo od pytania, nie o książkę jeszcze, ale o to, co Was fascynowało w Kaszubach przed rozpoczęciem pracy nad książką i czy to się jakoś zmieniło podczas tych prac? Diana, Ty jesteś autorką tekstów. Jak to wyglądało? Najpierw powstały fotografie, a to Oza mnie zainspirowała do napisania tekstów do jej fotografii. One miały być komentować te fotografie i miały też pobudzać wyobraźnię. Natomiast ja Kaszubką nie jestem, a częściowo właściwie jestem, dlatego że mieszkam na Kaszubach od wielu lat, a moi rodzice z Kaszub nie pochodzą, więc jest to moja druga ojczyzna. Nie, pierwsza ojczyzna. To jest moja pierwsza ojczyzna, ale to nie jest moja ojczyzna z dziada, Coraz więcej pradziada. Kaszubów uważa, że pochodzenie ma coraz mniejsze znaczenie. Jak ktoś się czuje Kaszubą, to jest Kaszubą. No więc właśnie, jak się mieszka w Nowym Jorku 10 lat, to już się jest Nowojorczykiem. Jak się mieszka dużo więcej niż 10 na Kaszubach, to się jest Kaszubem. Więc jestem Kaszubką, ale nie znam dobrze regionu, nie tak dobrze na pewno jak Oza. Natomiast tak, moje dzieciństwo i to na pewno kaszubska wieś również i rejony nadmorskie Kaszub, które są chyba najpiękniejsze w Polsce, prawda? Nie tylko w Polsce, co się będziemy ograniczać. My jako Kaszuby jesteśmy zakochani w swoich terenach. Oza, jak to u Ciebie wyglądało? Co Ciebie fascynuje w Kaszubach? Co fascynowało kiedyś? Co mnie fascynuje? Wszystko chyba. Nie, tak się zastanawiam. No wiadomo, ja jestem bardzo mocno jakby związana z Kaszubami, tak jak Diana. Nie mam korzeni kaszubskich, ale jakby mieszkam tutaj, tu się wychowałam, mam wielu przyjaciół wśród Kaszubów i zawsze fascynowała mnie ich kultura i przede wszystkim też język, który jest wyjątkowy dla mnie, ja go bardzo lubię. Do języka jeszcze oczywiście przejdziemy, ale jednak omawiając już książkę, rozpoczniemy od fotografii, bo jednak wydaje mi się, że, zresztą słyszeliśmy już, że to od fotografii się rozpoczęło. Ja słyszałem też, że właśnie do tych fotografii podchodziłaś z taką szczególną estymą, przygotowaniem. To nie są zdjęcia pstrykane telefonem komórkowym gdzieś tam za rogu, tylko rzeczywiście jest ta przemyślana koncepcja każdej fotografii, i też całości. Chciałem właśnie zapytać o to, w jaki sposób te zdjęcia powstawały. Tak, to prawda, ponieważ ja robię zdjęcia na kliszy, to trochę jest to troszeczkę trudniejsze, ponieważ wiadomo, nie za każdym razem te zdjęcia wychodzą. Ja wracam do domu z takiego wyjazdu i wywołuję te zdjęcia i potem okazuje się, czy one w ogóle wyszły, czy nie wyszły, czy są dobre, czy trzeba je powtórzyć. Także tych wycieczek na Kaszuby było wiele i tych sesji też było sporo. Jeżeli chodzi o koncepcję, ona się trochę zmieniała w trakcie robienia tych zdjęć. Ja na początku tak naprawdę chciałam zrobić serię portretów, ale jeżdżąc tam do tych ludzi, jakby zafascynowałam się ich życiem na tyle, że stwierdziłam, że trzeba pokazać po prostu coś więcej, nie tylko twarze, ale całe to otoczenie, miejsca, w których ci ludzie mieszkają, jak wygląda ich życie codzienne, jak wyglądają relacje między tymi ludźmi. Stąd też nie są to tylko portrety, ale ułożyło się to w takie opowieści tak naprawdę.
Podziwiam też Dianę, która wspomina, że dostała właściwie fotografię, tak? I do tego układała teksty. Sobie to przeglądając myślałem, że... To nie miały być takie teksty. Nie, to nie miały być takie teksty. Te teksty powstały właściwie taką metodą, można powiedzieć, jakby wyrzutu świadomości, wyrzutu strumienia świadomości, który powstał podczas inspiracji tymi zdjęciami. A zaczęło się od tego, że ja miałam być kuratorką wystawy fotografii Ozy i to miała być wystawa. A na szczęście, pomimo pandemii, bo ona spowodowała, że ta książka jest, to zdecydowałyśmy się na formę książkową. To miała być wystawa, ja miałam napisać zwyczajny tekst kuratorski, pomimo tego, że podziwiam Ozy twórczość i że ja umiem i lubię pisać o jej twórczości, to w tym wypadku pojawia się trzecia osoba, Janek Rogało, który złożył tę książkę i zajął się grafiką i on wymyślił sobie, że to powinien być taki format. Potem ktoś powiedział, nasza koleżanka Marta powiedziała, że to jest trochę formatu modlitewnika, ale to później. Natomiast ta poezja powstała właśnie w wyniku tego, że spotkałam się z Ozą i najpierw zobaczyłam te zdjęcia i zrozumiałam, że ja nie mogę napisać tekstu po prostu kuratorskiego, który niewiele będzie mówił, ale też niewiele mogłam wyjawić, i niewiele wiedziałam, dlatego że spotkałam się z Ozą i ona powiedziała mi, żeby powiedziała mi wszystko, co wie o tych ludziach, co może mi powiedzieć, co wie, bo niektórych zna lepiej, niektórych gorzej. Że ja kiedyś pisałam poezję, bardzo, bardzo długo właściwie, i też publikowałam, ale to bardzo niszowo. Stwierdziłam, że ja to opiszę w ten sposób. I tak powstały teksty, które są poezją. I to takie ciekawe naprawdę, bo sobie myślałem, oglądając te fotografie, co ja bym napisał pod niektórymi przynajmniej. Tutaj tak sobie wybrałem, na przykład mamy mężczyznę w wieku średnim, który trzyma białą kurę w dłoniach i stoi oparty gdzieś tam o framugę. No, opis taki klasyczny pewnie byłby: zdjęcie przedstawia pana jakiegoś tam, który stoi u progu swojego gospodarstwa i tak dalej. Znamy jego imię, prawda? Nie znamy część, ale wiemy, że jest częścią rodziny. I to było bardzo ważne, to jest bardzo ważne, ponieważ Oza fotografowała całą rodzinę, oprócz jednego synka, który miał karę, o czym wiemy z tekstu. Tak, za każdym razem, jak tam byłam, miał karę. Za każdym razem miał karę, ale to jest... Rodzinna tradycja. To jest rodzinna tradycja, to jest bardzo szczęśliwa rodzina i co widać na tych zdjęciach, że to dzieciństwo jest... tych dzieci jest takie sielskie i piękne. Zanim przejdziemy do opisu pozostałych jakby zdjęć, pozwolę sobie przeczytać to właśnie ten fragment, opis tego zdjęcia, a właściwie wiersz odnoszący się do tego zdjęcia. Przypominam, mamy mężczyznę trzymającego kurę. Nie mam nic przeciwko posiadaniu tego lub owego. Kompletnie nie widzę problemu, żeby było. Adasia nie ma na zdjęciach, bo ma karę. Nie odbywa jej, on ją ma na własność. A ja się rzadko odzywam, ale uśmiecham się częściej. Do zdjęcia i do siebie. Tak naprawdę jest, jak spojrzycie Państwo sobie na to zdjęcie, serdecznie w ogóle zachęcam oczywiście, bo promocja jest też po to, żeby Państwa zachęcić do nabywania książki, oglądania, czytania Hełeje mój dodom, zaje mój Bóg. Myślę, że wiele zdjęć w połączeniu z opisami wywoła albo uśmiech, albo jakieś właśnie wspomnienie. No, naprawdę jest to zrobione bardzo interesująco. I co dla mnie ważne i co mnie bardzo cieszy, dwujęzycznie, po polsku i po kaszubsku. Kto to wymyślił, że to jednak powinno być w dwóch językach? No nie mogło być chyba inaczej. Według mnie nie, ale niestety nie wszyscy tak podchodzą logicznie do tej kwestii. Joza znalazła wspaniałego tłumacza. Widziałem właśnie, zresztą rozmawiałem, Mateusz Tytus-Meyer, który jest rzeczywiście znany z tego, że świetnie sobie radzi z tłumaczeniami na język kaszubski i myślę, że też zrobił to tutaj
Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że się podjął, ale przeczytał tekst i od razu był chętny do tłumaczenia. No właśnie, tłumaczenie poezji też jest trochę, chociaż to nie jest wiersz, więc znaczy nie rymuje się, więc to nie jest aż takie trudne, natomiast chciałam powiedzieć tylko, że ten tekst, który czytałeś, to nie mówi ten ojciec, to mówi jeden z synów. Więc tak, to sytuacja rodzinna, nie o wszystkim można powiedzieć, prawda? Każde dziecko jest wyjątkowe, a niektóre są bardziej wyjątkowe. Jeżeli przyjrzymy się fotografii, to może dostrzeżemy, które dziecko ma może więcej ognia w oczach, a może jest bardziej marzycielskie na tych zdjęciach. I to właśnie on mówi. A ten drugi fragment tego wiersza mówię ja do niego, bo ja nie znam tej rodziny, znaczy znam ich tylko z tego, co mogę poczuć. Jeszcze dodam, że Mateusz Meyer sam jest poetą, to pewnie łatwiej mu tłumaczyć, też wydał swój tomik poezji, więc pewnie lepiej to czuje. Natomiast wydaje mi się, nie wiem, czy to jest tylko moje odczucie, że jednak takim tematem przewodnim całego tego nie wiem, albumu, tomiku, właściwie jedno z drugim, o to też zapytam za moment, ale chyba jest dzieciństwo, albo przynajmniej coś, co skłania nas do tego, żeby wracać do dzieciństwa, bo sporo mamy zdjęć jednak dzieciaków, sporo zdjęć takiej zabawy, albo nawet jakiejś tam sytuacji pracy, powiedzmy, gdzie dzieci gdzieś tutaj gonią kaczki, nie wiem, wydaje mi się, że dzieci jest bardzo dużo tutaj. No tak, są dzieci, są i dzieci, i dorośli, i właściwie to powiem szczerze, że nie wiem, jak to podsumować teraz. Czyli co, nie jest to trafne jakieś przypuszczenie? Mi jakoś to się bardzo kojarzyło. Nie, chyba nie chodziło o dzieci, chodziło bardziej bardziej o pokazanie właśnie tych pokoleń chyba takich żyjących ze sobą, wspierających się nawzajem, no bo wiadomo, że tam dzieci pomagają rodzicom nieraz przy ciężkiej pracy, tak? Tak samo dziadkowie pomagają tym rodzicom w wychowywaniu tych dzieci, także tam jakby te relacje, chyba o to chodziło tak naprawdę, żeby to pokazać właśnie, szczególnie w tej części. Rozumiem. Sporo też zwierząt na tych zdjęciach, czyli tak, jeśli pokazujemy rodzinę, pokolenia, to widzę, że pokazujemy rodzinę też łącznie ze zwierzętami. Zresztą zaczyna się od krów w ogóle, których jest 11 razy 11. Więc... Dokładnie, zwierzęta są bardzo ważne tutaj. Tak, no ryby są bardzo ważne, bo z tego dużo kaszubów żyje, Tak. Więc są tam te mityczne flądry, które są bardzo malownicze i znaczy w ogóle bardzo plastyczne i bardzo artystyczne. Dla mnie jest to zwierzę, które jest fotogeniczne. Tak. Zresztą te wszystkie... Wyjątkowo nieurodziwe, aż bardzo ładne. Fotogeniczne zwierzęta to prawda, ale z drugiej strony trzeba też powiedzieć, że pokazujesz te zwierzęta tak bez żadnej zasłony, nawet jeśli mamy tam bodajże kaczkę, jeśli dobrze pamiętam, gdzieś tam przyrządzaną, no to widzimy ją gołą, oskubbaną. Kurę do rosołu. Taka ogromna kura? Tak, to była chyba kura. Nie będę się sprzeczał, bo nie mam teraz tego przed sobą, ale pewnie tak, pamiętasz lepiej. Ale no to takie rzadkie przedstawienia. Raczej jak się przedstawia zwierzęta, to w jakichś takich pozycjach właśnie, gdzie one się mogą ładnie zaprezentować, no a tutaj kura do rosołu, to już jakby mniej. Tak, taka śmieszna sytuacja, bo pani troszeczkę się przeraziła i chciała posprzątać szybko, żeby tej kury nie było widać. Natomiast tak wygląda życie tych ludzi. Ta pani, ja kojarzę ją właściwie tylko z kuchni. Ona cały czas gotuje, piecze, pichci, ewentualnie krząta się po swoim ogródku. Ma mały sad z owocami, z warzywami, więc totalnie kojarzy się z jedzeniem tak naprawdę i z jego przygotowywaniem. Chciałem zapytać, czy właśnie nie było problemów z tym, żeby ci ludzie się zgodzili na takie zdjęcia, bo na Kaszubach to naprawdę nie jest takie częste. Pamiętam, jak były na przykład jakieś filmy o rybakach, to oni gdzieś mieli pozować, jak pracują, a przychodzili w białych koszulach, bo chcieli się zaprezentować godnie. Czy tutaj też nie mieliście z tym problemów, że na przykład zrobić zdjęcie tam panu na gospodarstwie w obłoconych butach, na przykład, czy rybakowi chyba w tym wypadku? Czy oni się na to godzili, czy też tak myśleli, pierwsza ich myśl była, że to jednak trzeba tutaj coś
ułożyć, ubrać się inaczej i tak dalej? Tak i nie. Znaczy jakby trochę czasu zajęło mi ogólnie takie urobienie tych ludzi. Czyli najpierw się poznaliście dobrze. Najpierw się poznawaliśmy, ja tam troszkę jeździłam, spędzałam z nimi trochę czasu, chciałam, żeby się ze mną oswoili, więc było dużo rozmów i gdzieś w którymś momencie już wyciągałam ten aparat, nie było już takiej bariery, oni się już tak nie przejmowali. Jeżeli chodzi o to takie strojenie się do zdjęć, myślę, że nie. Myślę, że w którymś momencie to już było tak naturalne, że oni chyba się już przestali tym przejmować i po prostu byli sobą. Bo ja tak naprawdę gdzieś kręciłam się między nimi z tym aparatem, ale starałam się, żeby w ogóle jakoś nie wchodzić im zbyt mocno w drogę, czy im nie przeszkadzać. No, chyba że robiłam taki klasyczny portret, no to wtedy trzeba było trochę popozować. Diana, z którym zdjęciem miałeś najwięcej problemu, żeby ułożyć jakiś wiersz, jakiś opis? Myślę, że najwięcej problemów. No tak, zastanawiałam się nad tym, kim jest Cyra bo właściwie tak, nie ma tam kobiety, nie ma tam dzieci, nie ma tam nikogo oprócz jego i zwierząt. To jest jego rodzina, ale jaką kryje tajemnicę? Czy jest to człowiek szczęśliwy? Kim właściwie jest i dlaczego jest sam? Bo nie jest bardzo stary, prawda? No, różne rzeczy można było sobie wyobrażać i ja sobie to wyobraziłam. I tak w przypadku Cyry właśnie i jego historii, to co napisałam jest najbardziej wydumane, czyli najmniej o nim wiedziałam, znałam tylko historię tego, jak Oza poznała jego psy i gdzieś tam się spotkali. Ale nie wiedziałam wiele, właściwie najmniej. Wtedy, kiedy wiem najmniej, najbardziej moja wyobraźnia działa i ten tekst jest prawdopodobnie najdłuższy, najbardziej taki tajemniczy właściwie, bo jest to tajemnicza postać. Rozumiem, że teksty nie były konsultowane z bohaterami tych zdjęć i to po prostu... Licencja poetyka, przepraszam. Licencja poetyka. No, tak powinno być. Oza, no, a Ciebie chciałem koniecznie zapytać właśnie, bo wspominałaś, że poznawaliście się z tymi ludźmi. Skąd w ogóle wybór takich, a nie innych bohaterów? A po drugie, no, czy ze wszystkimi, z którymi próbowałaś, udało się jakoś właśnie zaprzyjaźnić i zapoznać? Czy to może są już jakieś kolejne próby, bo nie ze wszystkimi się udało? No niestety nie ze wszystkimi się udało. Nie wszyscy są tacy chętni niestety do pozowania. Zresztą tak jak mówiłeś wcześniej, że w ogóle Kaszubi nie są tacy chętni chyba, troszkę mi się wydaje. Tak się zastanawiam właśnie. Jeżeli chodzi o wybór, bo generalnie tych zdjęć jest więcej, tak? Ja zrobiłam więcej rodzin, czy więcej bohaterów. My musiałyśmy wybrać tylko te 3 historie, no bo więcej nie zmieściłoby się w książce. Więc jakby tutaj wybór był tych 3 rodzin właśnie po to, żeby jakby fajnie nam się to złożyło w całość tutaj w tej książce. Generalnie chciałam pokazać jakby różne miejsca, ale też różnych ludzi, tak? Bo oni jakby różnią się od siebie. Mamy tego pana, o którym Diana tutaj mówi, tajemniczego, który mieszka ze swoimi psami i krowami. Mamy tą rodzinę, taką wspierającą się, a w ostatniej historii mamy rodzeństwo młodsze i takie bardziej bym powiedziała, że współczesne. I teraz właśnie mi zabrakło. Żyją współcześnie. Mhm. Ale że co? Nie, no chodzi mi o to generalnie, że jakby oni wszyscy żyją, każda z tych rodzin żyje trochę inaczej. Tak? Ci ludzie, którzy mieszkają na Półwyspie, żyją trochę inaczej niż ci ludzie, którzy mieszkają gdzieś tam w głębi lądu. I mają też trochę inny język, tak? Ten ich kaszubski się różni. Więc żeby historie były ciekawe, to trzeba było pokazać różnych ludzi. No nie wiem. Rozumiem. A skąd właśnie wybór też może takich miejscowości, czy takich miejsc, nie? No bo Coesfeld to rozumiem, bo to jest tak malownicze, Półwysep Helski, to się kojarzy. Sami Kaszubi wiedzą, że jak mówimy o Półwyspie Helskim, to oni żyją w ogóle kompletnie inaczej. Ich język jest nawet dla Kaszubów średnio zrozumiały momentami.
A jeśli chodzi o te pozostałe miejscowości, no same nazwy takie, no Wszabuda na przykład. To brzmi, No, brzmi Coesfeld interesująco. przede wszystkim, ja tam jeżdżę co roku w czasie wakacji i znam wielu mieszkańców Kuźnicy, także nie mogłam nie zrobić tam zdjęć. Dorota, która jest bohaterką tej opowieści, to jest moja serdeczna przyjaciółka. Dorota od Kota. Dorota od Kota, więc po prostu musiałam zrobić jej zdjęcia, jej i jej bratu. Pozostałe miejsca to też są miejsca, gdzie gdzieś jeździłam do znajomych i gdzieś kogoś tam wypatrzyłam, ktoś mi się spodobał, stwierdziłam, że jest interesujący, mieszka w fajnym miejscu, które mi się podoba i po prostu postanowiłam spróbować namówić te osoby na zdjęcia. A jeśli chodzi o pozostałe miejscowości? Pozostałe miejscowości to jest one są w okolicy Kościerzyny i w okolicy Dziemian. Ja przyznam, że ja pochodzę spod Kościerzyny, na przykład Wszabuda to się nie spotkałem. Tak, bo Wszabuda to nie jest nazwa miejscowości, Jakieś tylko pustki, to tak? jest nazwa tego gospodarstwa. Po prostu tam u nich na wsi, na to gospodarstwo mówi się Wszabuda. Rozumiem. A z jakiej to wioski? Czy w pobliżu jakiej wioski? Ciężko powiedzieć, bo te wioseczki są bardzo małe. Nie jestem pewna, czy to jest Gapowo, czy to jest już może Peplin, a może Lędy, ale gdzieś, gdzieś pomiędzy. Tak, tak. A Zielony Dwór? To też nie jest nazwa wioski, to też jest nazwa tak naprawdę domu, w którym ten pan mieszka. On kiedyś podobno był pięknym, dużym domem, być może zielonym i stąd ta nazwa. No, na Kaszubach to jest częste, że właśnie jakieś, zwłaszcza te tak zwane pustcie, czyli takie domy, które stoją troszeczkę dalej od wiosek, mają swoje własne, odrębne, czasami śmieszne nazwy. I też to jest bardzo interesujące. No możliwe, że tylko mieszkańcy tak mówią tak, na te swoje w słownikach pewnie tego nie znajdziemy. Było to trudno. No i teraz właśnie koniecznie trzeba by zapytać, czym właściwie jest ta publikacja? Czy to jest album, czy to jest album połączony z tomikiem poetyckim? Czy podjęłybyście się nazwania tego jakoś? Przepraszam, że tak próbuję klasyfikować, ale się zastanawiałem właśnie na początku, jak to zaprezentować. Jest to na pewno album, nietypowy, myślę, album, o czym jeszcze sobie powiemy. Mamy też poezję, a kiedy podejmowałaś się jakby pracę nad tym, myślałaś o tym? Czy właśnie myślałaś, będzie to wystawa, więc się w ogóle jakbyś nie zastanawiałaś? Nie, to właśnie miała być wystawa fotografii, więc o książce nie było wtedy mowy. Później przez pandemię trzeba było jakby zmienić tą formę, co uważam, że tak naprawdę wyszło bardzo fajnie. Ja bardzo się cieszę, bo nie jestem pewien, czy na wystawę bym trafił, a książkę na pewno będę w swoich zbiorach trzymał i interesująco się to czyta i ogląda, więc na pewno jest to ciekawe. To w takim razie, skoro nie będziemy klasyfikować, ale koniecznie muszę zapytać właśnie, no bo jednak wyszedł z tego album w jakiś sposób, trzeba sobie powiedzieć, albumik może tak, ale zdjęć jest całkiem sporo, to taki format może mniejszy, dlatego tak się wydaje. Natomiast bardzo nietypowy album, bo kiedy mamy albumy, które opowiadają nam jakąś historię o Kaszubach, no to tam mamy jakieś piękne wzgórza, mamy jeziora kaszubskie, jakieś miejsca charakterystyczne, jakiś tam, nie wiem, dom do góry nogami w Szymbarku, Góra Wieżyca, czy rynek wejherowski, no właśnie. czy Kalwaria. Nuda. Tożsamość Kaszubów nie musi być skansenem, tak jak tożsamość górali nie musi być tylko niedźwiedziem polarnym, którego zresztą tam nie ma. Ale to Kaszubi, myślę, że Oza powie o jakby przyszłości dalszej części tego projektu, jeżeli będzie na to czas, ale ja myślę, że jakby skansenizacja społeczności nas tutaj chyba nie interesuje. I nie chcemy w ten sposób przedstawiać, ani na pewno Oza nie chce mieć za Ozę, ani ja na pewno tej społeczności, tej ludności, tego narodu jako
jakby ludzi siedzących w skansenie, czy... Za to jesteśmy wdzięczni, bo my naprawdę jeszcze żyjemy. Wbrew temu, co od 100 lat czasami I się wiwat próbuje w ten specjalny dzień jedności Kaszubów. Można o tym powiedzieć, że Kaszubi to ludzie, którzy zamieszkują te tereny a to nie są tylko skanseny, to nie jest tylko opowieść o tym, co było, o smętku i tak dalej. To jest żywy naród. No to prawda, bardzo mądre, ciekawe słowa. Ja bardzo się cieszę, że jako jeden z ważnych elementów tego właśnie narodu, tego ludu potraktowałyście też język kaszubski, bo to jest ciągle taki fundament naszej tożsamości i tym bardziej no właśnie cieszymy się z tej decyzji o tym, że to wszystko jest też w języku kaszubskim. Także w sumie Diana zostałaś jednocześnie od razu kaszubską poetką. Bardzo mi miło. Bardzo mi miło. Mamy nadzieję, że to nie ostatni tego typu Mam też projekt. plany, nie wiem, czy o tym możemy mówić, ale tak wspomnę, to nie musi być w tym nagraniu, ale chciałam powiedzieć, że mam od kilku lat duże plany na książkę dla dzieci z poezją o strachach kaszubskich. Mój dziadek znał Różę Ostrowską, mam jej książki, ja je czytałam jako dziecko i stąd moja wiedza o Kaszubach, o tej ziemi się brała. I ja bardzo sobie do serca wzięłam to, żeby te strachy kaszubskie też odskansenić. Powstał nowy czasownik. Odskansenić, czyli że to nie są figurki z drewna, prawda? Tylko to jest personifikacja strachów i jest to głęboko zakorzenione w kulturze każdego narodu, ludności, że te strachy tam są. Ja uważam, że nie rozumiem, dlaczego dzieci na Halloween w Gdyni, Kościerzynie czy gdziekolwiek na Kaszubach przebierają się za zombie. To są amerykańskie strachy. My tu mamy swoje strachy. Ja chciałabym o tym napisać. I to naprawdę I to naprawdę straszne. I to naprawdę straszne. Jak wieści upić. Jak ja o tym czytałam jako dziecko, to miałam ciarki, zawsze się tego bałam. Kaszubi mają wampiry, mają zombie, naprawdę dużo lepsze niż te amerykańskie. My nawet krasnoludki mamy takie, których można się czasami bać. Te krysnięta to nie są jak w opowieści o sierotce Marysi, także rzeczywiście ta kaszubska mitologia, demonologia jest bardzo rozbudowana. Bardzo mnie interesuje i to na pewno będzie książka i już planuję od kilku lat, to będzie książka ilustrowana. Także mam dużo jeszcze kwerent przede mną, przed nami na Kaszubach i dużo podróży. Już serdecznie zapraszamy na promocję. Właśnie o te dalsze losy projektu, bo tutaj właśnie Diana wspomniała o tym. Też coś mnie tam doszło, że planujecie dalej nad tym pracować, więc jestem właśnie ciekaw. Ja myślę, że ten temat jest tak fajny, że trzeba po prostu, tak dzisiaj sobie myślałam, nawet miałam taką refleksję, że fajnie byłoby po prostu jakby zaplanować taki wspólny wyjazd, taki fajny wspólny wyjazd na Kaszuby, żeby troszkę pojeździć, poznać jeszcze trochę nowych ludzi. Tym razem, żeby Diana mogła pojechać też ze mną, żeby mogła z nimi porozmawiać i wtedy mogłoby powstać coś naprawdę I na pewno fajnego. tak, może dłuższa historia również, Dokładnie. bo jest więcej zdjęć, ale też jak Kaszubi to nie tylko te osoby mieszkające na wsi, prawda? No właśnie. Najwięcej Kaszubów mieszka dzisiaj w Gdyni. No właśnie. Także też chciałabym pokazać trochę tych Kaszubów miejskich, tak? Którzy przecież żyjemy w mieście wśród Kaszubów miejskich. Idźmy z duchem czasu. No jednak tendencja jest taka, że naprawdę coraz więcej Kaszubów mieszka w Tak, mieście. bo tak nawet jak czasami się ogląda te zdjęcia, które tutaj robią fotografowie u nas tu w okolicy, czyli na Półwyspie na przykład, że szukają tego rybaka, który koniecznie musi mieć długą brodę i być starszym dziadkiem i jeszcze każą mu się przebierać, ale przecież oni wcale tak nie wyglądają, tak? To są młodzi chłopacy, którzy zakładają słoneczne okulary i idą na morze. Chodzą po plaży albo na plaży w Gdyni. My się śmiejemy często, że za 20 lat w książkach dla dzieci będą takie dialogi,
Ty słyszałaś? Kaszubi kiedyś podobno mieszkali też na wsi. Rzeczywiście my ciągle żyjemy w takim przekonaniu właśnie, że Kaszubi są w skansenie we Wdzydzach i tam się kończą. Także rzeczywiście. A są biznesmenami, są aktorami, są księgowymi, pracują tu i ówdzie, robią przeróżne rzeczy. No po prostu dokładnie. Właśnie, Oprócz tego, że właśnie są... jednego artystę namawiam, żeby też zapozował mi. Mam nadzieję, że się zgodzi. Muzyka. O. To będziemy próbowali naciskać swoimi kanałami, ale to już porozmawiamy sobie później poza anteną, że tak powiem. A za dzisiaj bardzo dziękuję. Myślę, że udało nam się powiedzieć to, co mogliśmy. Wszystkiego zdradzać nie możemy, bo zachęcamy raz jeszcze. To jest właśnie ta książka Hełe je mój dodom, gdzie je mój Bóg, tam dom mój, gdzie Bóg mój. Prawda, koniecznie powinniście Państwo tę książkę sobie pooglądać, poczytać na spokojnie. Ona dostarczy dużo radości, dużo w niej jest takiego ciepła. Przyznam, że czytając to uśmiech nie schodził mi z twarzy, a przy okazji też sporo takich wspomnień można sobie w sobie obudzić. Serdecznie zachęcam, naprawdę warto. I już teraz kibicujmy autorkom, żeby rzeczywiście kolejne tego typu książki powstawały. Bardzo serdecznie dziękuję. Przypominam, że naszymi gośćmi były Dorota Oza-Karecka i Diana Lenart, współautorki tej książki. Dziękuję raz jeszcze za Bardzo dziękujemy. Dziękuję tym, którzy nas słuchali, oglądali. Zapraszamy do Kaszubskiego Forum Kultury, jak już się otworzymy, na co czekamy z niecierpliwością i zachęcamy do czytania książek po kaszubsko i o Kaszubach. Do usłyszenia i do zobaczenia.